Lero a Bon Kalindo afuna kulankhula ndi chipani cha utm komanso mtsogoleri wa chipanichi amenenso ali Vice President wa dziko lino olemekezeka Dr Saulos Klaus Chilima kuti iwowa asadzichotsemo mavuto amene ndithu a Malawi akukumana nawo chifukwa choti ngati kuli boma la Tonse Alliance si mcp yokha komanso iwowo a utm ali nawo kumeneko ndiye ngati zinthu zina zake zikusokonekera kuno ku Malawi iwowo ndithu sangadzichotse kudzipatula kuti ife ayi ife sizikutikhudza chifukwa chokuti Ngati pali mgwirizano ndekuti ndi mgwirizano wa utm komanso mcp. Nde a Bon Kalindo akunena kuti a Chilima achikhala kuti nthawi yomwe ija adadzituluka sibwezi panopa ali ndi chonena kuwauza amalawi koma adikira zaka zonsezi samalankhula chadzidza nchani kuti ayambe kulankhula pano. Ndiye tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti a Bon Kalindo akuti bwanji pa nkhani imeneyi pano pa Nyasa VoiceBox. Chenjezo kwa anthu onse a dziko lino la Malawi, makamaka amene amandidziwa ine. Chenjezo ndilonena kuti musamapange dala zopusa zowafuna kuwatenga amalawi ngati zisiru, kuwatenga amalawi ngati samaganiza, ndiye ndikumaona ngati ine ndikhoza kukuyikirani kumbuyo poganizira kuti inu ndi ine timaziwana. Inetu ndine wanyape. Ine sindiona kuti ati uyu ndi m'bale wanga Filipi kapena ndani ee ine sindiona kuti ati chipani ichi ati kaya president ache ndinacheza nayepo kapena ndimaziwana naye. Ineyo amene mwa onse amene ndimamuonapo kuti ndi mnzanga kwambiri ndi mphawiyo, ndipo ndimangoyima pa chilungamo. Kwa amene amandiziwa ine amadziwa kunena kuti ine am a no nonsense person. Na ikafika nthawi yoima pa chilungamo ndiye ndimangoima pa chilungamo, ndimangoswa kuswa, kugaza kugaza, kuli bwino uzipita kwanuko naulira, koma ine nditanena chilungamo. Ndipo pamene pali nkhani ya chilungamo makamaka powayimirira Amalawi, ineyo sindidzachokapo. Ndi chifukwa chake olo ku polisi kukachitika zopusa ndimaswa, ku prison ndiye ndaswa, kaya m'boma mu ku State House ndimabandula uko ndiye sindimaopako, olo pa Area 30 sindimaopa iyayi, olo m'mabungwe, m'matchalichi, muzipani monse ndimazukuta. Ndiye sikuti ati muzipanga zanu kumanena kuti ah, tikuteni tizipanga izi, amene uja akhoza kutichita spare. Inetu ayitu, ine ndiye ayi. Ine sindili ngati ma activist ena omalankhula nkhani chifukwa chokuti apasidwa makobiri ndi azikakomesera zinthu, pakana kumalengeza kuti ati iwo asiya u activism akukayamba ndale. In fact ineyo ndine mdani wa ndaleyo, chifukwa ngati kuli anthu amene apusisa dziko lino kwambiri ndiye ndi andale. Ndipo dziko lino likanakhala kuti mwina likuyendesedwa ndi anthu a mawu a Mulungu okhaokha kapena, koma nanga zinanso ndi izi manyaka taona lerowa, munthu amene tikamudalira kuti ndi wa mawu a Mulungu ndi uyu wasaukisa dziko, ndi uyu akungosisa ndalama, ndalama ingotha value, ndi uyu angodya ndi anache ndi azibale ache, ndi uyu angoba makobiri. Ndipo dziko linolo anthu andale aliononga koopsa. Ndi chifukwa chake no wonder lero ku Karonga anthu akuuzidwa kuti azitenga ma ID kuti azipita ku chipatala. Tinalengeza sabata yathayo kunena kuti zija analemba m'Baibulo kuti anthu adzavutika, sadzalowa m'magolosale, sadzapita ku tchalitchi, sadzapita ku chipatala, sadzapita mu minibasi, sadzalola kulowa m'banki wopanda microchip, zayambika tsopano ku Karonga. Ndipo aliyense amene akupita ku chipatala akuuzidwiratu kuti azitenga ID ndi cholinga kuti akailowetse mu system, makhadi amenewo atuluke. Ndi nthawi imene anthu achisilamu komanso akhristu okhulupirirawo azazunzike kwambiri. Izitu tikunena zimene zikungochitika ku Karonga, kupatulako zochepa zina zimene apolisi tsopano ayamba kumamanga alimi ainyake amene akugulisa mbewu zawo ku misika yosiyanasiyana. Mwachitsanzo ku Karonga uko ndi Chitipa, apolisi ayamba kuyenda dzana dzulo kumagwira anthu amene akugulisa chitowe chawo komanso ndi mteza. Kumadabwa kuti kodi sopano zikoli mukufuna munthu wosauka apumire pati, popeza mtezawo ndi wache, chitowecho ndi chake, analima yekha? Ndiye inu mukupita mukampeza ali pa stage, kukamugwira kunena kuti boma silikulola kugulisa chisawawa nteza. Ntezawo ndi wa amanu. Mukulephera kulipira anthu afodya uko, alimi afodya. Leroli mukupita kumakalanda anthu zinthu zawo. Komatu siku lina muno mMalawi, siku lina, siku lina, siku lina muzaona polekera. Izi ndikungokuwuzani mokukondani. Uthenga wanga lero mamawa uno ukupita ku chipani cha UTM. Chipani cha UTM, ena mwa inu amene simukuchiziwa, mtsogoleri wache ndi Saulos Chilima, amene anabwera ndi mphamvu kwambiri komanso amene anabwera ndi chiyembekezo kwa Amalawi. Ndipo akamanena kuti sogolo lathu, sogolo lathu lowala, anthudi ankadziwa kunena kuti yes, kwabweradi Saulos Chilima. Olo kumamuyang'ana nkhope yache mmene akuonekera, anthu ankadziwa kuti oh yes, mpulumutsi ujati ndi uyu. Koma itafikapo nthawi imene mphamvu zinawachulukira a UTM atalowa mu Tonse Alliance, anaona kuti Amalawi siofunikira. Ndipo lero tikamamva kunena kuti a UTM ati inapita kuzomba kumakapepesa anthu kunena kuti iwowo they are not part of the game, they are not to blame pa zimene zachitika muno mMalawi, umangoyimba manja phuu, kunena kuti ufitidi ulipo, satanikidi alipo. Chifukwa ngati kunali chipani chimene anthu anachikhulupirira ndikuchikonda, within 3 months anthu ndikuchipasa mavoti 1 miliyoni, kenakonso anthu ndikuchikhulupirira kunena kuti Saulos Chilimayo asintha zinthu muno mMalawi, koma atapita ku Tonse Alliance, Saulos Chilima anadya banzi, anakhala chete ndikuwasiya Malawi kumavutika. Ena ife tapitapo ndikumuuza mochuluka, ndipo Amalawi ndinu mboni kunena kuti ine ndanenapo time without end kunena kuti abwana, muchoke mu Tonse Alliance, chifukwa chonena kuti zimene tinalonjeza anthu si zimenezo. Koma ine ndinanenedwa mayina osiyanasiyana, ndinatukwanidwa kunena kuti ameneja ndi osavuka, ndi wa cocaine, ndi wachamba, ndi wa madrama, musamumvere ameneja, zinthu zikuyenda bwino. Onenatu zimenezo a UTM nthawi imeneyo ndili ku UTM ko ndisanachokeko. Kenako nditaona kuti anthu asakundimvera chifukwa ine ndine wachilungamo, ndinachokamo, koma ndinapitirizabe kupereka advice yonena kuti pamene pafika pansuzi watha mumbale, abwana, ngati mukufuna relevance muchoke. Nderero a UTM aja akhala 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, chaka cha 5. Lero muzikapita kuzomba ndikumakanena kuti tikupepesa, ndipo ifeyo tinalonjeza kuti tizidya katatu, ifeyo tinalonjeza fetereza wotchipa, ifeyo tinalonjeza kuti Amalawi muzakhala pabwino, ifeyo tinalonjeza ma mega farm, ndipo ifeyo we are not part of the mess, zimene ziyapanga ndi a MCP. Zoona? Ndipo ngati pali bwenzi lache la bwenzi lache lenileni, ndiye ndi MCP ilotu la UTM yo. Inuyo ndi a MCP ndinu amozi, ndipo zimachita kuonekeratu kunena kuti you are in the comfort zone. Zimachita kuoneka ngakhale president wanuyo, ngakhale amasanduka bubu pa misonkhano kumangomuzuza ngati si vice president, koma zimaoneka pa nkhope pache kuti amakhala nazo comfortable. Ndiye lero mukamapita kuzomba ndikumakapepesa kwa Amalawi, a UTM musapange zowapusisa Amalawi. Amalawi itu anasukusula. Inuyo muvomereze. Ndipo uvice president wa Saulos Chilima umene anali nawo panopa ndi umene anali nawo nthawi imene yapita Mutharika ndi osiyana. Uwu unali mmemo osonkherana, ndipo anali ndi mphamvu kulankhula kuposanso mmene amalankhulira nthawi imeneja ya DPP. Koma Saulos Chilima amene tikumuziwa ife anakhala osalankhula, wakhala osalankhula nthawi yonseyi, ndipo wakhala akuwuzidwa kumuwuza kuti achimwene, taonani pawopo palembedwa. Posachedwa pamuzamangidwa, akukonzerani milandu, boma ili sili kuyenda, muchokemo. Koma inu mwajaija mitanda nthawi yonseyi, nyama kutengerana m'mahotelo, kupita uku nduku, kupasana makobiri. Lero ndiye muzikanena kuti MCP ndi Chakwera ndi oyipa. Iya, zimenezo musatiuze ife. Ndipo you should be the last people or the last group kuchita accuse MCP. Inuyo ndi MCP ndipo ndapa ndipo ndepo. Ndipo ndikupempheni Amalawi, musakhulupirire UTM, musakhulupirire MCP. Ngati inu zipaniso inu, ngati mukufuna ma alliance, musapange alliance ndi UTM, ndi anthu oyipa kwambiri. Musapange alliance ndi MCP, ndi zipani zoopsa za anthu amene asakuganizira ziko lino. Chifukwa a UTM akanakhala kuti amaganizira Amalawi, akanaona zimene zijakalekale ndi kuchokamo. Zimene zapangika zinchimodzimodzi kumanena kuti ucheni mikozo iyi ndi yanga, koma manyiwa si yanga. Ndi chimodzimodzi munthu kumberekera mkazi ana 4, ndikumaza auza anthu ankhoso kunena kuti mkazi anga ndi wonyasa. Kodi nthawi yonseyi si mkazi wakuti mkaziyo ndi wonyasa? Tsopano inu a UTM, musatinyase lero pamene joka wakuferani m'manja kuti muonese irrelevance kwa inuyo. Ndipo inuyo a UTM, ndikukumbuseni, ngati kuli chipani chimene chikufuna ma reforms iso ndi cha UTM cho, chifukwa even maudindo amene ali mu UTM leroli, ambiriwa mmangopasana pa chinzache kuti uyuyu ndi nzawo wa bwana, ndi amene akhale apo. Anthu ambiri amene anasankhidwa ku convention munachosachosa m'maudindo mwawo, achina Chaka, achina Kawaga. Ndipo kuzomba kumene mukupitako, munapitako, munayitana ati pakana asaonda, munayitanako asaonda kuti ati akalankhule. Inu, Saonda amene akuzunzikira simukuziwa? Saonda ujatu munamulandisa TX yache uja, munamuza kuti asiye TX, asiye chuma chache. Nthawi imene chali bwana waku public events mboma la Mutharika, munthu anasiya TX yache yopuma. Lero likukalowa mboma osampasa china chilichonse apart from kungompasa bokosi lanu la maliro lijalo. Magalimoto anu amaoneka ngati mabokosi amaliro aja. Kunali anthu ngati achina Masangwi, kodi simunatenge bwanji kumeneko? Zoona inu kumakasankhana ma position ku kabinetiko, osamuyikapo Masangwi, osamuyikapo Makondi, osamuyikapo Chijaunga, osamuyikapo Ngalande. Anthu azunzika amene ajawo kuzunzika. Lero mukutenga apongozi anu ulendo nawo kukasiya ku Zambia. Zoona inu? Masangwi uja amafuna kuphedwa ku Phalombe, amafuna kuphedwa ku Nsanama. Masangwi ujatu ndi amenenso anayigwira Zombayo. Masangwiyo anagwira Zomba, ndikumadziwa kuti munthu wapanga kampeni kuononga chuma chake. Achina Makondi ajawo amene achama anatulusa magalimoto awo, chuma chawo chonse. Ena achina Chijaonga analuza chuma chawo chonse kupita kukuchondererani inu kuti abale, ndalama zanga izi ndi uje nyumba yanga iyi kulandidwa, koma you did not even listen. Ena amayimisa basi kumaona ngati akhoza kukwera kukafika ku America. Achina Alani Ngumuya anavutika kuopsa kuvutika. Ndipo ena amene adakali mu UTM mo akukhaliramo kulimba kuopa kuti apangisidwa manyazi. Kunali anthu amene azunzika mu UTM, ena achina kupanga ngozi, ena anamwalira. You did not do anything. So mufuna muauze Amalawi kuti chani? Kunali anthu anthu ngati achina Henry Gonani. Tikunena pano munthu amene ujayo ndi olumala. UTM did not do anything, anakapanga ngozi ku Phalombe uko. Ndipo ngati kuli chipani choyipa, ndiye ndi inuyo a UTM, chifukwa simmachita appreciate ma efforts ya anzanu. Lero limukabwere muzikanama kuti hey, hey, ujeni MCP ndi chipani choyipa. Chipani choyipa mwachiona litiro? Mwachiona liti? Popeza posachedwa pompano munali ku stadium. Ndipo mupezekanso kuti posachedwa pompano kukapezeka function ya president wanu nzanuyo amene akunena kuti ati ndi mtsogoleri amene akuamvesa Amalawi kukoma, Chakwerayo, uyu wakuyenda wa uyo uyo uyo, mupezekanso kuti muli ku msonkhano konko. Tinakuwuzani ife, tatulukani, koma munkanditenga ine ngati wamisala. Abale, zinthu sizili bwino ku Malawi kuno, Amalawi akuzunzika. Tatulukani kumeneko. Koma Koma UTM kakakakakaka, pakana munafikapo saizi yomasankha kumapereka mayina ama ministers anthu okuti sanali a UTM. Mwatenga kumbali uko ndikuabweresa mu UTM. Zimene ja zimapweteka anthu, azibale awo zimapweteka. Sokairo, chipani chanu chilibenso ma structures. Ndi chipani chongotchuka pa Facebook, koma ma structures kulibe. Munthu ukapanga chibwezi, mkazi wa nyuwani ndi mkazi wakale, umapita umapitisa majumbo kwambiri kwa mkazi wa nyuwani. Chipani chanu chikanakhala ndi ma structures, komanso chikanakhala kuti anthu amachikonda kumpoto kuja, sibwenzi pano mukulephera zisankho. You need to think twice. Koma iyo mabwera ndikumaanamiza Amalawi, kumanena kuti inu mukupepesa, ayayi, mutadya kale mitanda 8. Mukuuza ana, mukuuza ndani? UTM inali chipani chimene chinachoka mu DPP. Mukanakhala anzeru, kopepesa sikukanakhala ku mtundu wa Amalawiya, mukanakapepesa ku DPP ko mubwerere, chifukwa ku DPP ndi kumene kunachoka inuyo. Osakhala zambwerera zomati muzipangisa misonkhano, mwakhutakuta nyama zanu m'mahotelomu, mwabaiba makobiri, mwapasanapasana ma contract. Lero muzikanena kuti ati kupepesa, mumpepesa ndani? Ndipo tu mbale anuyotu anthu anamusika kale. Chilimayo nnayamba kumusika sine paja, ndiyo anthutu anamusikatu. Amene akukukakamirani akungokunamizani, afuna azikubera niso makobiri amene mwaba inu kubomako. Koma anthu anamusika ameneyo chifukwa cha khalidwe. Munthu wokongola bwino kwambiri, oonesa kuti anali ndi tinkamuona ngati ali ndi leadership quality, koma ata 0 pa 10. Ine ndimangonena pa chilungamo, ndipo ngati mukundifuna mundipeze, sinimaopa wina aliyense. Ineyo the DC, mwana wa chabe. UTM basi, service.